Сааска халан кемигер булца халандар. Аноха булчуттар арыларга үксүн эрехинен очонан эветер темир моторкадан айынылыр. Итиндик сарага суох болуттан сыллата арас быхлан тақсатурар. Маны сэрэтэр тухуттан гимс бұхыр сулуспа уанна айылға харыставлы министерствуэтін лэхеттэрэ рейда тағыстылар. Сүрін кутталы уа миске тақсыты вескетер, санатар боллаққа оперативный данайдарынан аспыт сыл ұмайгар, амма мирней усалдан чурапчы оны бүлюл устыргар кихел үлях сетте түбәлті тақсыбыт, бир кихе сұраға соқ сөппіт. Азарта қайын жондар арыларға керін на кутталлақ ситуация түбәлілер. Сала айонлық болар, оны әрдеттен сәрете әтейбіт. Во-первых, қанына баралларын жандыргар білдерлерін күрдік. Қолуар кейі үттіғана қандық арыға көртүйреген біремені өтербекке. Уу кәлін кәтәғаттен әйін бұған кәр. Оны спасателлер қолуар жандыры бұғылар. Техника әйін оны қалар. Музыка болдың, арыға да болдың.